amin sa baten tiyak. Manintay amin sa rapwen tiyak. Manintay amin dayawen tiyak tayo. Salakan kayo. Upupingin at taingat, hintay nga di kanta. Anang sarabog ken Jesus, ari di kapya. Idiritay nga di kanta, di kinatanong na. Hosana, Hosana. Upupingin at taingat, hintay nga di kanta. Manang sarabog ken Jesus, ari di kapya. Idiritay nga di kanta, di kinatanong na. Hosana, Hosana. Hintay amin sa baten tiyak. Manintay amin sa rapwen tiyak. Manintay amin dayawen Iya po tayo, tay sut salakan tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta kumamet ka. Kakabsat ti panagtungpal, iti pagayatan ti Diyos, iso ta kangurunaan nga armas tayo, tapno maawagan tayo anapudno nga anak na. Ado dagiti tarigagay tayo, ado dagiti pagseman ti puso tayo, ngam na pinpintas latan agtungpal tayo iti pagayatan ti Apo. Agkamatelek tayo, iti plano na kada tayo. Tapno maikari tayo makirano iti dayto na santuan na misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, kat pagbabawyan tayo ida. Datay amin ko na tayo, agkonpesarak iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sa o aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, iso nga agpakpakaasyak ken Santa Maria nga agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo, kaasyan na kami. Apo kasyan. Kristo, kaasyan na kami. Kristo kasyan. Apo, kaasyan na kami. Apo kasyan. Gloria iti Diyos, iti kangatwan, Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Ket ditoy dagakabya kadagiti tattawa na imbag ti panagnat natin da ibunan nagkaka. Agyaman kang ken ka, gapu dinaindaklan na dayag mo. Diyos na ilang itan nga ari,
Diyos Ama man nakabayan namin, kat sika po Meso Kristo, bugbugtong anak, Diyos nga po Kordero ti Diyos, kenanak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kamatwan. Gloria iti Diyos, iti kamatwan. Sika mangikat, adagiti basbasol ti lobo. Kaasyan na kami, kaasyan na kami, sika mangikat, kadagiti basbasol ti lobo. Amatem kadaytoy, arararaw ni, ket sika situtukaw iti makanawan ti Ama. Kaasyan na kami, kaasyan na kami, Gloria iti Diyos, iti kamatwan. Gloria iti Diyos, iti kamatwan. Yan tamay siksika, Jesu Kristo, inasatwan. Siksikaw Apo, siksika ti kangatuan iti timpuyog ti Espiritu Santo, ket iti gloria iti Diyos Amamen. Gloria iti Diyos, iti kamatwan. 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 Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, ipaay mo kadi, tada kami amadagsinan, gaputi panang tagabo, ti basol kada kami, mapalaganan kam kuma, babaen daytoy, paspasungaden mi a piyesta, ti panakaipas ngay ti anak mo. Iso ang magipagbiag ken magipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti enggan. Amen. Ti maibasa na adaw libro ni Propeta Jeremias. Kuna ti Apo, umayan ti tiyempo apan ang pilik, iti pagbalinay nga ari, nga agtao di ti kapututan ni David. Agturay as isisirib daytoy nga ari, ket aramiden nanto tinaimbag kinalinteg itintiro adaga, bayat ti panagturay na. Natalged to dagiti tattao ti Huda, ket awan to ti pagpigadan dagiti Israelita.
Panaganan danto dayta nga ari iti, inispal na tayo ti Apo. Umayan ti tiyempo anasantuan nga aramaten dagiti tattao tinagan ko, as si bibiyag a Diyos, apag sapata. Siyak anang irwara ka dagiti Israelita manipod Ehipto. Pagsapatadan tukit di tinagan ko as si bibiyag a Diyos, anang irwara ka dagiti Israelita, manipod ka dagiti pagilyan iti amyanan, kin manipod ka dagiti amin a lugar, anang iwara-waraak kadakwada. Agnaedan to iti bukod da adaga, tisao ti Apo. Magyaman tayo. Agari kumati kinalenteg bayat ti panagbiag na, ket agpaot kumatirang ay nga awan inggana. Mari ko mga kinalinteg, bayat at panagbiag na. O Diyos, isurom ti ari amang hukom nga awan idumduma na. Ipaay mo ka di ti kinalinteg mo ken kuana. Tapno iturayan na sililinteg dagiti tattaom. Ket ikalintegan na dagiti maidadanes. Mari ko mga kinalinteg, bayat at panagbiag na. Katagpaot ko mga kinalinteg. Arayatin na kumati na panglaw nga umawag ken kuana. Kastamot dagiti makasapol kin nabaybayan. Naasi ka dagiti nakurapay kin nakapoy. Isalakan na tibiyag dagiti makasapol. Idaydayaw yu ti Apo ti Diyos ti Israel. Isulaeng ti makaaramid kadagito'y nakaskas daw abanag. Idaydayaw yu iti agnanayon ti nagloryan anagan na. Ket mapno kumaten tero adaga ti dayag na. Amen. Mari ko mga kinalinteg, bayat at panagbiag na. Katagpaot ko matirang ay nga awan inggana. Idiri tayo, Alleluia, Alleluia. Idiri tayo, i Diyos nga po tayo. Alle, alle, Alleluia, Alleluia. Minag, alle, alle, Alleluia, Alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta ko mamet ka. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria ti may pahal. Kenta o Kastoy ti pakasaritaan ti pannakayanak ni Heso Kristo, na itulag ni Maria nga inana amayasawa ken ni Jose. Ngem sakbay ti panagkasarda na amuan ni Maria amasikugen babaen ti pannakabalin ti Espiritu Santo. Agsipod ta nasingpet a lalaki ni Jose a nakaitulagan na ket di na kayat nga ibabain ni Maria. Pinanggep na nga isina nga awan ti makaammo. Ngem idi pampanunuten na daytoy nagparangken kuana ti anghel ti Apo iti maysa at agtagainep. Jose nga anak ni David kinunana, di ka agamak a mangikasar ken ni Maria, taaramid ti Espiritu Santo ti sikugna. Ipas ngay nanto ti maysa a lalaki ket panaganam to iti Jesus. Agsipod ta isalakan nanto dagiti tattao na kadagiti basbasol da.
Naaramid amin daytoy tapno matungpal ti insao ti Apo, babaen ti propeta, agsikog to ti berhen abalasang, ipasngay nanto ti maysa a lalaki, ket mapanaganan to iti Emmanuel, kayat na asawen, adda kadatayo ti Diyos. Idi makariing ni Jose tinungpal na ti imbaga ti anghel, ket inkasar na ni Maria, ngem di na sinagsagid ni Maria, sakbay, ti panangipasngay na ti anak a lalaki, a pinanaganan ni Jose iti Jesus. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Ayaw ti may paay nga ikaw. Good morning. Daydi Arsobispo Edmundo Abaya. Kunana kadagiti papadi seminarista kam idi dandaninak maordenan. Kunana agtudtudyo kayo. Kunana. Napinpintas ti agtudyo kunana. Ta agtungpal obedience. Tano agkamali ginang ibilin iso tinakabasol nagtudtudyo kay laeng dayati pagsasauna daydi Apo mundo nga abaya. Kuwen ti panagtudyo no dadduma kasla may sa akarigatan nga aramiden. Si asinno di adabilin na, sinno di pagtungtong palam, sinno di jay pagtudtudyoam. No dadduma ka narigat nga aramiden, nang rona no mga authentic di jay tao nga mangibagbaga, sana kabilinan, kasla medyo awan ti kredibilidad na. No nabababangam si ka, tamestra ka nga rod, bilinan na ka tinaububing ay kadakasan, ya. Nadaday tay, adu na kitay banag nga pagtudyoan. Ket dati pa nagtudyo duma narigat nga aramiden ka nasakit nga aramiden ngam no dadduma iso ti rumbeng kala daytoy ebanghelyo tayo daytoy maibasa tayo tatta imaginem ti panagtudyo ti balasitang agsikog berhen iso nga dinagparang ti anghel kini Apo Santa Maria kunana ka agsikog kanto. Ipas ngay mo to ti may nga ubing. Kasano nga maaramid ka awam mo ti I do not know aman ko na awam mo ti boyfriend ko, awam mo ti kanakaidak sa linungan na kanto ti Espiritu Santo. Malagip mo na Elizabeth nga kasinsin mo kunada nga Lopez bakiten masikugen. Dayay. Kagaputan ang ngeg ni Apo Santa Maria ni Santa Maria dayta nga ubing nga balasitang 13 to 15 years old nagtudyo. Maaramid kumakanyak akas insaom aging gana nga nagkanta di binisita ni Elizabeth toy pusok idaydayaw na ti Apo. Ngam ni Maria nakatulag nga asawaan ni Jose. Kani Jose laklakay. Adayo nga laklakay. Nga agasawa da idi kada tulag-tulag. Kaya laklakay ko na nagparang mo ti gapota nasingput a lalaki, gapota nakatulag kultura dayay. Asawaan na ngem inuten nanto nga isina taammo na nga masikog ni Maria. Therefore immun una nga nagparang ti may nga nagsikog ni Maria, nagparang ti anghel ken ni Maria sakbay nga ni Jose. Tay di maamuanen ni Jose ay asawaek angem gaputan na linteg na singpet. Asawaek angem inuteg to nga isina. Nagparang met ti anghel ken kuana iti tagtaga inep. Anya ti kunana hang kamadanagan, aramid ti Espiritu Santo dayta. Ianak munto agbalinto nga iso ti mangisalakan. Kaanya ti kunan ni Jose, idinalpas inakariing ni Jose tinungpal na amin nga imbaga ti anghel. Dayta nga nagdakkel nga panagtudyo nga hanam nga anak, hanamot nga sinagsagid ta ubing nga ikasarnan to ngem masikog gayaman. Ngem nagtudyo di tagtaga inep nagparang ti anghel. Wanda ti panagtudyo tayo no dadduma, datayo, nang runa kada kayo, ni kumuslimot ka na taengan, dagitay mat retireable ken, nagre-retire dagito dadtuyan. Di mat kitaan nyo di kabalbalasangan nyo, di kaububingan nyo, nga kabarbarwanan nyo. Adda di mindset tayo. Nga no dadduma, anya ti kuna tayo, ay masapol nga no mga sawaak, ako namot ay di mat si kamo nga anya na ganan tagapaway ko ako no mga sawa ka daytay prinsesa daytay ko ay kan ipurwak mo ti Salcedo na tumba ka nga rod so awanan na igawin. Dayjay nga plano tayo idi
Ang dakay nga na ububing. Ada idi ka ububingan tayo. Ada plano yo. Uri mo't di mga asawa ka daytay to, mayatibiyag na, daytay ko nataraki, nakajil ka na yun, ay ti maagaram ka daytay mo agmom mo mga si mumuskada nga di pa'y makaiko ko, napili ka pa'y laeng mat, ado pa'y lapili mat, di agtrintakan ni agdanagkan, kurintakan urean nyadtan, basta adan, 50 awanan, nag-60 awan, inaccept mo nga baak ka, nga adda pa'y latex-met mo mo't ure 75 kan. Di ngay, adda plano tayo, ore lalaki, adda plano tayo. Ngam idi agngalay tibiyag. Nagadupay akan niya tayo, nagbasa. Apay nga ang nga di binasam ti karir mo, isumot ti kayat mo idi. Apay nga agbaliw. Ngamin no daduma, adda kayat tayo, adda plano tayo, ngam laglagipan tayo, adda met plano ni Apo Diyos kada tayo. Adda met kayat ti Diyos nga aramiden na para kada tayo. No kuna tayo ori dagi di ubing kami recollection kada anyaman i-drawing mo no anya ti pattern ti biag mo isunto ti pagbalinam. Nagmayat mat you are the architect of your own destiny kung kunatay nga rod. Ngem addan tulat ta plano ni Apo Dios nga no dadduma maiso pa di ijay plano tayo. Kada dagiti nang ipapilit ti plano dano daduma nang ipapilit di kayat da itibiyag. Nay idi agngalay ka they are not happy. Adumat dagiti kakaeskwelaan mi dagiti ex-seminaryan nga kakaeskwelaan mi agado naglalaing nagsisiglat adda kaya da tibiyag. Idi ko ang haana ka para padi nag-decide dan rumwardan adda karir dan, amin na duma-duma, adda doktor, adda abogado, adda kumkumporme nga nag-successful da. Ngamdetan kung kunada ka, adda ko ma-permanent dikon ka, agdikonak, kunadan. Apaya, no mabalbalin ka, agpadi ako ma. Siyempre, di plano dati sinurot da, ngam di awag na Apo Diyos kanya da kaadda, kayat da kanupay laeng, alak agkararag kayo, tabarbaring no addan to di. Ngamin no dadduma, yes, adda di plano tayo, adda di bukod tayo, ngam adda no dadduma, adda na pinpintas nga inkurit ni Apo Diyos, nga plano na kada tayo. Kasi lako nakdirabi adda may isa nga kasinsin ti awag mi, abaya ti middle name na. Nagisursuro ti Catholic school, how many years? Nagbayag. Hindi kuhan, anya nga tamat, aramidag ti biag kun, Apo Kastil, abos tagdanag at medyo agbaak mo iding ngaminan, agbaak mo ngaminan. Anya nga agbaliw kumamot ti lubong, kasi kaman, agabrodak sa Apo, lapadasam, tapno lumawat a horizon mo, hangkalangan na ilansad tan. Pinadas na nag-apply, mapangkano ti Hong Kong, nag-resign, eskwela, mga nag-resign, na-deny, diya ka mo, no, kanya ti rason nga na-deny, kaya na mo, trumabaho mo, kadakuan, hindi ko ag-apply nga agsubli ijay, agsangit, hindi ma-deny. Hindi ko ag-apply nga agsubli ijay Catholic school, nga pagbasbas, ay pagisursuruan, handa kayaten. Ad-addaman diya sakit tinakam ma-frustraten, nagado nga sakripisyo kadakuan, nagado diya kunak kanya na, baka ad-dakdakkel nga ba isagsagana ni Apo Diyos King ka, be open. Denggam laeng. Ang ka nga mapukaw ti pamatim, agkararag ka. Ta siyempre nasakit ti, with all the sakit tinakam kada ko, abos tadadanag na nga rod nga agbaak matan. Kaya di ko nag-apply, diya mo, napanti Canada. Tatano ag-message ko, thank you kasin thank you Apo yun relay. Ituloy mo lang ta, panagbiag mo agtalakin ni Apo Diyos, takas jeti, kaya na kanya tayo. Uray no anya, uray na nataangan tayon, uray no adda-edad tayon, uray no kwa tayon. No iso ti plano ni Apo Dios, just listen nga no nya tabiyag mo tatan ak acceptare mo nga iso ti plano ni Apo Dios king ka, be happy. Kano siya ko maikakpailati, what if na anya nga tamo no, naging generak. Diya mo lang makarwar at amuno ak matimat. Nya nga tamo no nagmistro ak. Ay katimang kenak ko mamutatan niya lati ambisyon ko kumakadala ka kurong-kurong ko nga pagbunbunag mati ko na naragsaka ko. What if na kumano adda na nagabrodak ko mga tamat ba na nga ko matatan kay kebs kay ko mamutatan kay ko mamamam mo naan.
Ngamtap no na may mayat, siguro, uray siya, I accept but nga, awan, never nga pinanunot ko mat ati agpadi. Tawong mo di ambisyon at na inyang arti pakaikarkarian ko mamo nga pa nagpadi mo. Kun nang kulangan, kun ngisit kada, kun batit kada, di ka pa makabaybayad. Ngam iso ti drawing na. To be happy, tap nagbalin nga naragsak, listen, iso da dyan, I have to accept iso nga tamot ti plano na kanyak, uray haang ko, honestly haang ko plinano. Kakasdiyang matakan niya tayo. Ado dagitay ti panagbiag tayo, nangurunan no daduma, no agplano ni Apo Diyos kada tayo, dahil pa'y kasasakitan. Tapno agnakam tayo, kinrinaen na di pamati tayo. Nagadong agmis-message nga agkong na, Apo, diya mga nag-aramid ti madi, nagbalinak mga napudno ti pamilya, napaadal ko maami nga anak ko, nya naganan, Anjak pa'y aglangan di simbaan aramidak mo amin ngam apaya nga sinubok nak ni Apo Diyos anya day natay di anak na-stroke iso na, nagsakit. No kuna anak ka, di rosaryong kanayong ko nga iganan ka, no daduma ka kaslapay ka, di mamatin. Haan kasta nga makilangan ni Apo Diyos, kunak kanya na. Subukan na ka. Aging gana nga dito, agnangabit. Aging nga to, maudi nga, una tayo nga pagsasao tayo, may isa lang nga lamok ti hanga agperman. Sino tinagpintas nga pagpampanunot ni Job? Kitaan nyo ni Job. Anya diya, nabaknang, nagadot tauhan na, nagmayat ti pamilya na, nagadot taraken na. Anya tinaramid ti Diyos nga panubok na, pinatay na amin nga taraken na. Amin nga pamilya na, natay. Nagsakit nga aginggana nga maudi nga angis na. Ngam ti ibagbaga na lata agtalag iti plano ti Dios anya ti inaramid ti Dios ken kuana insubli na di salon at insubli na di ragsak ken ginawa ta nakita na dayjay pamati nga haan nga nagaraw nga adda ken kuana kakasdya ti panakilangan ti Dios kanya tayo no daduma uray data sakit tayo uray ta problema tayo uray dagiti pakarikutan tayo dagiti pakadandanagan tayo no daduma nayon ti plano na ta subuken na ka no kas ano ka katibker. No daduma ka dati, ag-give up na jari na tayo no nakapsot. Kalamot ni Jose apay, nalakaaya na sinaad mo ni Jose mat. Imagine mo kasar mo ta, hamo nga aramid. Ado ang nabayagmat ang nagpampahamot ang biglaan nga nagpanunot na ta ni Jose, nabayagmat ang tilimtimon na, nabayagmat ang pinampanunot na. Ngam, ititagtagainap nagparang oray ni Maria mat ahamot ang nalaka nga nagwunlatan. Kuna nakakasano nga maaramid ka may saak a birhen. Iso nga di jay kuna nasa linungan na kanto. Tatta di pa nagtudyo, anya ti magungguna tayo no agtudyo tayo iti pagayatan ti Diyos. Dakdakkel agrasya ken bendisyon. Naasidag tayo iti Diyos. Naasidag teri na tayo ken very close ti relasyon tayo ken kuana. No agtultulnog tayo ken kuana, di tayo amo no anya ti dakdakkel nga bendisyon. Di tayo amuno niya ti dakdakkel nga grasya nga ited na kada tayo. Basta ikarkarigatan ti agbyag, maiyan nurot iti pagayatan na, no uray pa no agkara itublak tayo, uray pa no agkara basol tayo, ikarkarigatan ti agsubli para kenkwana, anya ti bunga na, grasya, nabarayuboy nga grasya, dakkel a bendisyon. Kitaan nyo ti bunga ti panagtudyo ni Maria, kitaan nyo ti bunga ti panagtudyo ni Jose. Iti kultura da kumakanuhang nga kinayat ni Jose, nga intakder ni Maria, iti kultura da, no agsikog nga awan ti mangitakder, anya aramidan da, ikali da ti kagudu abagina uno igalot da ta inti witeng siya public place, bansagan da, natay kumaan ni Apo Jesus, nohaan nga nagtudyo ni Jose. Nairaman kumaan ni Apo Jesus nga natay, ta binansag da kuma. Ngam, di pa nagtudyo, anya tibunga na, datayo. Dahil nga pa nagtudyo daw si Ken Maria, anya tibunga na datayo, na itanok. Dahil na numo nga kinatao tayo, na itanok, dahil narugit nga kinatao tayo, na dalusan. Iso nga nagbalin tayo nga natanok iti imatang ti Diyos, na ibunyag kada tayo. Iso nga tata dito nga pa nagtudyo, anyamot ti mensahe na anyamot ti mabalin tayo nga iso papak, dahil nga pa nagtudyo kada tayo tibunga na. Dahil mo be obedient to the will of the Father. Be obedient to the will of God. Surutan tayo lata.
Yes, ada di ko na tayo nga kararag tayo. Apo dahito di plano, ngam na pinpintas di ko na ni Maria, ngam matungpal ti, sa Tay ko masaom ti, matungpal iti pagayatan. Iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo, every decision, tunggal decision, tunggal adda aramidan tayo, napinpintas nga ibaga tayo, dahito ka diti planom. Dahito iti plano, kung napinpintas na planom, agtungtong palaklaeng, napinpintas nga attitude da jay, no maipapanti panagtudyo ken ni Apo Diyos. Kararag asapasap, intay kamang iti Diyos nga ama tayo, dagiti kasapulan tayo, nang runa kadagitoy, akang itingitan ti korupsyon, panagaapa, ken panakaitugtugod, ti kalintigan ti ado a tao, kuna tayo iti tunggal panggep, apo denggem dagiti anak mo. Tapno iti simbaan, ken kadagiti ministro na, ni Santo Papa Leo, ni Obispo Marlo, dagiti amin na papadi ken laygo. Isuda na ikan iti naidumduma nga akem, amang waragawag iti sao ti Apo. Tapno babaen ti pamatulad da. Mayinaw kuma iti ayat, ragsak, kapya, ken namnama, kadagiti tattao ti lubong, amawaya-wayaan ti anyaman akita ti kinadakes, kumararag tayo iti Apo. Agpay kadagiti addaan saad, ken turay iti gobyerno tayo, sapay tama ikawes kumakadakwada ti galad, ti kinapakumbaba, kinapudno, ken kinasayaat, ken nang nangruna kumanga agari, tinatarnaw, apanggep, kadakwada, saan ket, ati kinaagom iti turay, ken sanikwa, kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti agtutubo ti sangalubungan, tapno babaen ti pagpatulad da San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Carlo Acotes, ken dadduma amay nayunda iti sugal, bisyo ken dakes nga aramid. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti kagimungan tayo amapukpukawan iti namnama, sapay tababaen ti agtultuloy a panarabay iti Dios. Masarakan da iti pudpudno adalan nga agturong ken kuana, ken masilnagan iti panpanunot da ken makapagbiyagan da tinapnuan talinaay ken kapya. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti iso amin aminatay tayo, nang nangruna kadagiti kararwa nga awan makalagip kadakwada, tapno masakla da kuma sadyay lugar anay sagana nga pagtainganda, kumararag tayo iti Apo. Agulimek tayo tayo matdawatin dagiti bukod tayo apangge. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat titulong tayo amay karkararag kadakwada. Nailangitan nga ama dawaten mi nga ipangag mo kuma dagito nga ununnoy mi ket masagrap mi tinaununeg a kaipapanan ti Paskwa dawaten mi dagito itinagan ni Kristo nga anak mo ken Apo mi.
Apo. Babaen, ti balikas mo, Apo pagyamanan ni ken ka. Kumararag tayo, kakabsat apno da tayo, ken dagiti adaton tayo, makaayo kuma iti Diyos Ama, aman nakabalin, amin. Apo ipaay mo ka dita, makaayayo kamken ka, iti daytoy a sakripisyo, tapno mairanod kami met iti kina Diyos ni Kristo, iso nga nangitanok ti kinatao mi, babaen ti panagbalin na a tao, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo, itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Pudno unay amay ikari katrumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga Apo mi. Isu nga impadto dagiti amin na propetas, sinikog ni Berhen Maria iti mangnibinibi nga ayat. Ni met Juan Bautista inwaragawag na nga asidag ti aynan, sana impatuldo idi nga addan. Ket ti met laeng anak mo ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay ti misteryo ti innapan na kaipasngay, tapno masangpitan na kami nga agkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos kadagiti amin, amin na parswa, ti langit kandaganap no da iti pakaidaydayawan, usanay di kangatwa, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo, usana, usana, usanay di kangatwa, usana, usana iti kangatwa. Pudno unay Apo, abiig ka akina santo, kat sika ti gubwayan ti amin akina santo. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton,
Tapno pagbalinam, kati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok na ngala iti tinapay, nagyaman ken ka pinispisi na, sana inted kadagi di disipulos na ket kinunana, alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, iso maiyawat to, ama ipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagi di disipulos na ket kinunana. Alain nyo, katuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darat, darat ti baro, ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kaalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katay impaay mo ama ikari kami, nga dalito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano di tibagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati, Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parairayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, nagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Hawatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam ko maamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to kinainggasatan na Berhen Maria ngay nati Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi ken kaditoy daga, magikadwa kam tukad met kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy meken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ting gana. Hintay umararaw iti ama, kadwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Pamakawan ni
Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi ken iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti enggana ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya. Adtoy ni Apo Esos, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo may kakanyak, ngem ti may salae nga sa mapaimbag tontoy kararo. Daawan sa bali pimananamnama arakupen nak ngarud Allah sakbay nga inak maywawa agpasagak ngarud ken ka daawan sa bali pimananamnama arakupen nak ngarud Allah sak
Sakbay nga inak may wawa. Umay kumani ka mang o Diyos ko, nalupoy unay abiyag ko. Ta si kalaeng uapo, tiamok a magatulong tuy numo. Umay kumani ka mang o Diyos ko, napulkok unay abiyag ko. Ta si kalaeng uapo, tiamok a magatulong tuy numo. Agpasagak ngarud ken ka, taawan sa bali pimananamnama. Araku penak ngarud Allah, sakbay nga inak may wawa. Kumararag tayo. Maawat mi kumaapo, day takaasim ti unag ti templom, ket saganaan mi ti piyesta, ti pannakaisalakan mi, kadagiti umiso a panagdaydayaw ken ka, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso a makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Pagyamanan tayo, dagiti nangidaulo, iti dati na santuan amisa, dagiti kakabsat, iti Sisa San Lorenzo Ruiz. Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na santuan amisa, intayon, iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Aldaw panagyaman tayo kakabsat, yaay ni Jesus Dios tayo kenayat. Adun nga aldaw tinaglabas kanyak, ngem day tuyen timang tet pudno aragsak. Biag ko na palabas balbali, wakida tulong iti Dios nam namaek ida. Itan ti panangi pakitak ayat ko, padak at tao ken Diyos ko.